Yes, kanonye mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kurutwa mu masaha ya mu gitondo, umugoroba mwiza kurutwa mu masaha y'umugoroba, igicamunsi cyiza kurutwa mu masaha yo ku gicamunsi, iraza guterwa n'uko inginga bihe yawe ihagaze. Birumvikana rero tuba tugarutse mu cyitwa makuru n'imiripuko muri rusange, badukurikira bari ku migabane igiye itandukanye. Nyamuneka munyemerere rwose tubanze tubahe ikaze twikuye ku mutima, kuko abenshi baba bari mu gihugu cy'u Rwanda. Tubaye ikaze twikuye ku mutima, bibereye mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi nyamuneka mu gihugu cy'u Burundi tubasanga muri Kolini Mujeju, tubasanga muri Kolini Murangara, tubasanga muri Kolini ya Tongo, tubasanga muri Kolini ya Kinazi mu gisagara cya Bujumbura, tukabasanga mu bice bya za Cibitoke. Tubaye ikaze, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi ndetse bari South Africa, badukurikira bibereye Rwotamasimbi, ariko kandi nyamuneka bari muri Canada, bari mu Bufaransa, bari mu Bubiligi, za United Kingdom, bari za Canada. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima muri rusange. Muri arabasa rero by'umwihariko ni byinshi cyane tugiye kuba dukomozo, tuva imuzingo kuko amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Nababwiye ati nyamuneka ivumbi rigomba gutumuka, ndababwira ati nyamara ibintu igihugu cy'u Burundi kirimo kiri kurira ni bimwe mu bintu bishobora kukigiraho ingaruka zikomeye. Munyemerere mbabwire yuko amakuru namaze kwakira atari ivumbi, ari uko igisirikare cya FDNB cy'u Burundi muri ijoro ryakeye rwose kirimo kiragenda kisuka bikomeye ku butaka bwa RDC, ndetse na drone yari yaturutse ahitwa mu Bujumbura ikerekeza i Bukavu. Iyi drone ariko nize gukora amahajabu, yari drone neza rwose, by'umwihariko yaturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Aya makuru rwose ni amakuru yanyambazanye muri ano masaha. Ni ukuvuga ngo ibintu byakomeye noneho kugeza aho drone irimo iraturuka ahitwa za Bujumbura. Iyi drone ikinjira mu mujyi wa Uvira, yamara kwinjira mu mujyi wa Uvira igahita ifata inzira zerekeza Bukavu. Ese mwaba mwamenye icyo Uburundi burimo burashaka kuzasanga cyangwa se kuri sosiyete, ku baturage muri rusange? Byose gato cyane ndaje masobanurira, mbabwira uko situation ihagaze, ndetse babwira byinshi bigiye bitandukanye mutari muzi. Turaza gusibukira mu mujyi wa Bujumbura, amasasu ni menshi cyane naho yarayahumvikanye, ndetse aya masasu menshi bari kwibaza niba igihugu cy'u Burundi ibi bintu cyaba kibizi rwose, cyangwa se abayobozi bakomeye baba babizi, kuko umutekano muke, umutekano wamaze kuba uzamba, umutekano wamaze kuba uzamba ku rwego rwo hejuru, ibintu byahinduye isura. Turaza kuba tubikomosaho umenyesha rwose byinshi by'amabanga yihishe mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse ari gutuma isaha ku isaha abataramu basubiranamo. Turaza kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye, tugende tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze. Muraza kunyemerera tugaruke rwose ku banyapolitike bagiye batandukanye hano mu gihugu cy'u Burundi, by'umwihariko bamaze kwigira kara kajyaye, bakaba ari abanyapolitike rero by'umwihariko bose babarizwa muri CNDD FDD, ndetse n'abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi butuvugana, bamaze guhaguruka bavuga yuko uwitwa General Neva ashobora kuza guhura n'ibyo atigeze ahura nabyo muri iki gihe cyose ayoboye igihugu cy'u Burundi. Ibi byose intandaro bikaba ari byo arimo arakora muri RDC cyangwa se mu bice bya Kongo indani rwagati. Mwaba b'Imana mwe, ibintu byakomeye, inama z'ibitaraganya zikwicara, hari byinshi zikwigaho, ariko ibintu byakomeye, wumve n'ibintu byakomeye, ndetse bishobora kuza kwa ibindi mu masaha ari imbere. Turaza gukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugende tuba updatinga. Hari amakuru namaze kuvumbura arimo atuka mu bice bose by'ahitwa za Kibira, ubu tuvugana Kibira, ku basirikare bariyo nta kuryama, kuko bamaze kumenya ko hagati muri bo indani naho hibereyemo abagambanyi. Aba bagambanyi bakaba barimo baratuma mu masaha nimugoroba habaho gusubiranamo, cyangwa se ugasanga bamwe mu basirikare bagiye bicana mu buryo navuga ko budasobanutse. Ibi nabyo byamaze kuba bitera ubwoba benshi, by'umwihariko muri rusange mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo nabyo turaje tubabwira impamvu ya nyayo ni iyihe, bimeze bite. Turaza gukomoza ku makuru menshi agiye atandukanye, tugere tuba updatinga gatanu kuri gatanu. Dufite amakuru menshi cyane mutagomba gucikwa. Utari wakora sabone cyangwa se utari waconda kuri subscribe, sondaho kugira ngo tujye tubana muri eno makuru gatanu kuri gatanu, utazajya ubona inkuru ye zamaze kuba imiranzi. By the way, nta mpamvu yo kubona inkuru rwose zamaze kuba imiranzi
jya uba tayari kugira ngo aya makuru yose tuyabagezeho 5 kuri 5 muri rusange. Twirukanse cyane rero sindi butinde, reka ibintu duhita tugenderamo dukubita tubangura kuko amakuru ni menshi cyane. Duhita tunahera ku ndege yanavuga idasanzwe ya bwoko bwa drone, ikaba ari indege y'intambara kashe amashokero yaturutse mu gihugu cy'u Burundi ikazenguruka umujyi wa Uvira ariko igahita ifata urugendo rwerekeza Bukavu. Iyi ndege rero amakuru twamaze kuba tumenya cyangwa se ibyamaze kuba bijya ahagaragara, ikaba ari indege nyamuneka yari yoherejwe n'igihugu cy'u Burundi, ariko ibi rikaba ari itegeko n'ubundi ririmo riratangwa n'igihugu cya Kongo, kuko izi ndege n'ubundi ziri Bujumbura ni indege za Kongo n'ubundi zajya guhaguruka. Rero impande zombi zabyemeranijeho. Ubwo rero rwose amakuru ndimo ndatira nuko ngo ari indege zibwifashishwe mu kurasa ku mujyi wa Uvira, ariko izi ndege zikaba zirimo ziranagaragaza ikintu gikomeye cyane cyuko rwose no mu mujyi wa Bukavu batatinya kujya bakinjiramo, ndetse ngo igihugu cy'u Burundi gifatanyiriza cya RDC ngo bakaba bari ku muhanda udasanzwe aho gukora ibishoboka byose, by'umwihariko ngo bakaba bakuramo ibice bikomakomeye by'umwihariko bamaze kuba bambugwa, ubwo ngo birimo n'umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Bukavu. Ayo makuru rwose mu kanya gato nibwo maze kuyakabuta, ndangije ndavuga ati nyamuneka ibi bintu ntabwo ndi bubyihererane, ahubwo ndaza kubivuga kugira ngo benshi badukurikira baze kumenya uko situation ihagaze muri rusange. Ni byinshi cyane rero bikomeje kugenda bivugwa, ariko kandi rwose bitangazwa kuko ni amakuru menshi arebana n'umutekano, politiki na diplomasi akomeje kugenda tugeraho, kuko mu kanya gato gashize nari ndimo nkurikirana n'amakuru yemeza ko abanyapolitiki bagiye batandukanye bamaze guhaguruka hano mu gihugu cy'u Burundi, ubu tuvugana batari kwemera ibiri gukorwa n'ubutegetsi bwo witwa General Neva, kuko rwose ngo ibyo etamajoro y'igihugu cy'u Burundi ikomeje kwivangamo, abanyapolitiki bakomakomeye bari kuvuga ko ari ibintu bishobora kuza kugira ingaruka ku baturage, by'umwihariko bari indani mu gihugu cy'u Burundi. Rwose ugasanga ibintu rwose bibabereye bibi cyane, ugasanga ibintu birabahindukanye, ugasanga isi bikaragiye, ibintu birakomeye. Mw'abantu b'Imana, ni ukuvuga ngo impamvu y'ibi byose bari kuvuga bati none nimba ibintu bikomeje kugenda biba, ubwo ndavuga ba Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD n'abandi barimo Mbonimpa n'abanyapolitiki rwose bagiye batandukanye bakomakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi, bari kuvuga ati nimba ibintu birimo biraba uko byagenda kose ntabwo biri burangire neza, kuko iki gihugu cyacu biraza kuba ngombwa yuko mu gihe n'izasirambwe zaba zigize gutya zirasanye nacyo zikaba zakinjira mu mujyi wa Uvira zikawukontorora, igihugu cyacu gishobora kuza kwishyura ibyo kirimo kirakora, ndetse n'umusada ukomeye kirimo kiraha RDC. Ibyo rero bakavuga ati uko byagenda kose abasivili babo cyangwa se abaturage babo nibo bashobora kuza kuyikuriramo n'akaga, noneho bikaba ngombwa yuko batonganya uwitwa General Neva ndetse na bamwe mu bo bakomeje kugenda bafatanya mu gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, by'umwihariko bashaka kurasa ku ntare zasarangwe cyangwa se no ku baturage mu buryo bwo gukanga, bagaragaza ko bashobora kwisubiza ibice byamaze gufatwa. Muranyemera tubihere kuri no nkuru by'umwihariko hano muri RDC, ariko ikaba ari inkuru ifite igihuriyeho n'u Burundi. Abantu b'Imana, ni ukuvuga ngo iyi nkuru ni inkuru navuze ngo ndaza kuyitangaza, ariko muri uku kuyitangaza ndaza no gukora ibishoboka byose musobanurira abantu neza bumve aho urugamba rugana cyangwa se uko situation ihagaze, kuko byari by'agaciro kugira ngo benshi badukurikira bamenye ese situation ihagaze ite, bimeze bite. Amakuru namaze kwakira atariho ivumbi nuko icyitwa ibifaru bigezweho bikaba ngo ari ibifaru bishobora kwifashishwa urukomeye, ngo bikaba ari ibifaru bitigeze bigaragara muri RDC, ngo bikaba ari ibifaru ngo bizwiho kurwanishwa n'abarundi, ngo ndetse ibyo bifaru mu minsi itambutse babitozwaga na bamwe mu gihugu by'umwihariko cy'Uburusiya cyangwa se abasirikare b'Abarusiya, ngo nibo batozaga bamwe mu bashobora kwikoresha mu gihugu cy'u Burundi uburyo ibi bifaru bishobora gukora. Ibi bimwe muri byo rero munyemere mbabwira yuko byamaze kugera ahitwa Uvira, ariko amakuru akavuga yuko ngo bitewe n'uburyo ngo bazimiza sarambye ngo ibi bifaru ngo zishobora kubifata mu gihe gito, ntabwo byigeze bijya mu mujyi indani rwagati za Uvira, nta nubwo bigeze bijya mu misozi icungamiye Uvira cyangwa se mu misozi strategique, ku buryo ishobora kuba irebana neza n'ahantu M23 ishobora guturuka. Ibi bifaru bagiye bakubitaga ahantu bita ku nkengero. Abantu bazi
igihugu cy'u Burundi urabizi iyo ukivuyemo winjira muri ibice bya nuza bya Uvira, uburyo biba bimeze nyine ucana Katumba, ukinjira za Uvira. Ni ukuvuga ngo ibi bifaru ntabwo bigeze babijyana indani mu mujyi, babishyize mu nkengero z'i Burundi, noneho kugira ngo mu gihe iza Sarambwe zaba zigize gutya zigeze mu mujyi indani rwagati, ibi bifaru bize kwifashishwa nka kimwe mu bintu biri burase kuzasarambwe zigacanganyukirwa, noneho ngo bikaba ngombwa yuko zasubira inyuma, kuko ubwo binumvikana mu gihe ingabo z'abarundi ziraza kuba zitsinzwe, haraza kubaho uyu musada w'ibi bifaru ndetse na za ndege ziri hano ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ibyo nibimara kunanirwa nibwo buri gihugu cy'u Burundi gishobora kuvuga kiti noneho turamanitse, ibijyanye n'ibifaru byanyu kubikoresha byatunaniye, turamanitse, noneho intare zasarambwe zikwato umujyi wa Uvira. Ariko ibi nubwo biri kuba byose, nje hari andi makuru adasanzwe nifitiye, amakuru adasanzwe arimo agenda ngeraho, ngira ngo iyi nkuru yangezeho kandi ndebe ku isaha yangezeho ku isaha y'iminota saa 4 n'iminota igera kuri 56, ikaba ari imwe mu nkuru yangeze, ariko ndavuga ati inkuru ninza kubaza neza bikemera yuko iyi nkuru ishobora gutangazwa cyangwa se kujya ahagaragara, nyamuneka iyi nkuru ndaza kwishyira ahagaragara. Nge maze iminsi mbabwira ko ibintu bikomeye, maze iminsi mbabwira ko nubwo igihugu cy'u Burundi kirimo kiritegura kuba uyu mujyi wa Uvira utafatwa, hari amakuru nge nifitiye yuko izasarambwe nazo zizi neza yuko igihugu cy'u Burundi kirimo kirategura ibintu bikomeye, uzizi neza yuko igihugu cy'u Burundi kirimo kirategura ibintu bikomeye. Izasarambwe rero zamaze gukora ikisasa, ni ukuvuga ngo izi zasarambwe zagize gutya, zirangije zibona ko igihugu cy'u Burundi cyamamaje iyi ntambara kirimo kirayitangamo byinshi bishoboka kugira ngo hatabaho win cyangwa se hatabaho icyo bita gutsinda. Nta kindi kintu rero bakoze, bahise bagira gutya rwose, nyamuneka nabo bafata babakomando bamwe kabuhariwe za nkingi za mwamba, bamwe barwanaho rukomeye, barangije baravuga bati izi nizize zikora ibishoboka byose zihangane kugira ngo Burundi ataza kuduha isomo. Urumva umurundi aramutse atsinze muri ibi bice byaba ari win ikomeye cyane, ndetse amayeri y'urugamba bakumvite nuko impande zombi zamaze kuyahindura, byaba ku gihugu cy'i Burundi ndetse no ku gihugu ku ntare za Sarambwe, ngo amayeri bamaze kuyahindura, ndetse no mu gihugu cya RDC naho tuvugana amayeri bamaze kuyahindura, ngo barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo baze gukoresha tekinike ngo zitandukanye nk'izo bakoresheje mu bice bigiye bitandukanye bya mu mujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma. Ariko amakuru namaze kwakira ngo nuko igihugu cy'u Burundi kiri gukoresha tekinike ngo cyarwanishije mu misozi yo muri za teritwari ya Masisi. Ariko mwa bantu b'Imana tujye tuvugisha ukuri, aba bataramu murabizi neza yuko izasarambwe zabarasheko, ibyo zabakoreye ngira ngo ibintu murabizi neza, zarabakubise ivumbi riratumu. None nimba zarabarashe gutya, urambwira yuko nyamuneka urambwira yuko ibi bintu bishobora kuza kubahira, ko nyamuneka munyemere mbabwize ukuri, ibi bintu ntabwo bishobora kuza. Iyi tekinike ibyo bayikoresha byose, ndahamya nashidikanya yuko ishobora kuza guhira rwose aba bataramu, ndahamya nashidikanya yuko ishobora kuza guhira aba bataramu. Ikindi gikomeje kugenda kigaragara nuko ubu tuvugana amakuru namaze kwakira atari ivumbi, ari uko uyi Uvira ngo isakwi ngo noneho ngo ibintu biraregetse gutya. Ngira ngo mu gihe uyu mujyi uraza kufatwa ni ibintu turi gukurikirana 5 kuri 5, umanze n'ibigena rayivu, noneho nkajya mbabwira ati abarundi bageza ati baravanje, kuko murabizi ko ibyanjye ari abarundi. Nje mba nibere mu gihugu cy'u Burundi hariya, mbabwira ati abarundi baravanje bageza bahaba bakuyemo bangahe ku ruhande bahanganye bimeze bitya. Nge ndaza kwa noneho meze nk'uwe, ahubwo ndaza gushaka amazi menshi nyateretse hano
ku buryo bwose iyi match iraza kuba ari derby. Ahantu b'Imana nababwiye nti ibintu birakomeye, ndababwira nti nyamara igihugu cy'u Burundi ni igihugu kitazi ibyo gikina nabyo. Ndababwira ati nyamara izasarambwe, buriya ni izasarambwe. Ibi bintu barabyanga birabinanirwa. Muzi batayo zimaze koherezwa kuri buriya butaka. Ubu tuvugana abantu bari mu gihugu cy'u Burundi, hari n'abagitegereje abana babo ngo bagiye ku rugamba ngo bazaza bafite amaronko. Kandi se abo bana barahari? Abo bana ntabwo bahari, ntabwo bahari bayida. Bamaze kuba rwose babashoreza, bamaze kuba babashoreza. Ubwo urambwira ngo niba ugitegereje umwana wanjye azagenda agaruke, ibyo byo rwose byo biheba, kuko abantu baba bagiye kurwana nabo ni kasha, ni kasha rwose kabisa, sinkubeshye. Nta mikino bagira, umva ni 24 kuri 24 ya bomo, barabomorana mpaka hasigare 2 cyangwa 3 ni mpata na rudi. Ubwo rero rwose reka dutegereze tuze kureba yuko rwose ibintu birimo birarodinga. Amakuru mfite nuko birimo biragenda birodinga gati. Turebe nimba koko bishobora kuza kubaho, tukabona urugamba rwaba imbere nge muri ibi bice n'ubundi byaza Uvira. Nka that. Abantu bari ahantu bita Kavimvira nyamuneka. Abantu bari ahantu bita Katumba, abantu bari ahantu bita mu mujyi wa Uvira indani rwagati, abantu bari ahantu bita hano za Ruvungi, abantu bari ahantu bita za Remera. Abo bantu baze kutubwira ko situation ihagaze, niba kuko reka yenda tureka kugomya kubivugaho cyane, tunabiveho tunanyabukire mu gihugu cy'u Burundi. Ariko mw'abantu b'Imana mwe, icyo nababwira cyo nuko ibintu byakomeye, ibintu byamaze kuba ibindi, ndetse byamaze kuba bifata indi ntera muri rusange. Reka twikomereze tugaruke gato ku kijyanye n'umujyi wa Bujumbura. Mu mujyi kugeza amadinga akomeje kugenda uvugwamo byinshi, mu mujyi kugeza amadinga ukomeje kugenda utangazwamo byinshi. Amakuru namaze kwakira y'ibijyanye n'uyu mujyi wa Bujumbura, nubwo isaha ku isaha ari umujyi ushobora no kuza guhura n'ibibazo bikomeye. Muri iri joro ryakeye ni inkuru nakiriye mu kanya gato gashize, nta minota myinshi iciyeho. Muri iri joro ryakeye ibintu byari ibibazo ku rwego rwo hejuru, ibintu byari bikomeye. Impamvu ni iyi, ngo uwitwa uyu munyamabanga mukuru wa CNDD bamwita Reverien Ndikuriyo, ngo yagize gutya ngo avuye Gitega gato ngo yerekeje ahantu bita Bujumbura, ngo byari mu masaha nimugoroba y'ijoro. Ngo ariko ngo ibyari bimubaye ngo nakaga gakomeye, ngo kuko ngo yahuye na ntuzana bariyeri mu muhanda. None ngo iyo bariyeri ngo abasirikare bari bayiriho n'abapolisi ngo bagerageza kuba bamugira nabi. Ngo noneho bamwe mu bari bamurinze babona yuko bishoboka kuba harimo n'abantu b'abagizi ba nabi bamaze ahubwo gufatisha abo bari bari kumwe, bari bari kuri yo bariyeri ba nyabo, bakabashyiraho imbunda, bakababwira ko niba baramutse bagize icyo bavuga bijyanye n'iyi ambush bishobora kuza kuba bibi cyane. Nta kindi kintu cyabayeho rero. Sasa ibyo bintu bikimara kuba, amakuru namaze kwakira atari ivumbi, ngo nuko ngo uwitwa Reverien Ndikuriyo n'abarinzi be ngo bahise babibona, ngo noneho ngo bakanegosiya. Muri uko kunegosiya ngo yarari mu modoka, ariko muri uko kuba mu modoka ngo akaba yari kumwe n'umushoferi ndetse n'umurinzi umwe mu modoka. None undi niyo wavuyemo ajya kunegosiya. Ariko ngo muri uko kunegosiya, munyemere mbabwire yuko rwose ngo bamuhaye sinyari gato, ngo umushoferi wari uyitwaye ngo agahita asubira inyuma, ngo imodoka yitwara usubira nyuma. Ngo bagerageje kugira sabona bishobora kuza guteza umutekano
mujye mu mujyi wa Bujumbura ngo imodoka irangiza isubira inyuma ihita yikomereza isubira aho yari ivuye. Ariko amakuru namaze kwakira ngo ibi byose babikoze ngo nyuma y'uko babonye yuko ngo bariyeri yari batambitse hari harimo abasirikare b'igihugu ariko bavanze n'abandi bantu, ndetse ngo abasirikare b'igihugu bari bamaze guhabwa icyo bita ubwo urumva yuko nyamuneka narabivuze ndamubwira ati nyamara ibintu wikozeho ukoze amahano kuba urimo uragaragaza ibimenyetso byo gushaka kwiyamamaza mu mwaka w'2027. Ibi bintu ukoze ni amahano bishobora kugukoraho. Ndavuga nti nyamara urabizi ko uwitwa General Neva muhanganye ari ushaka kuyobora iki gihugu. None nimba ushaka kwiyamamariza nawe kuyobora igihugu kandi ukunzwe n'abaturage benshi bazi ko uri umunyabanga mukuru wakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi, biraza kugenda bite? Ndavuga ati nyamara Reverien Ndikuriyo ibyawe nibitamera nk'abitwa Ernesto, ibyawe bishobora kuzamera nk'ibyo bitwa abajerevasi ndakobuca bakunze gutazirana kugarika, kuko ntabwo bamwirukanye kuko imyaka ifite yagombaga guhabwa pasiyo, ahubwo bamwirukanye kuko impamvu zikomeye cyane n'amabanga akomeye yarazi indani muri guverinoma. Ubwo rero nawe ushobora kuza kumukurikira, ngira ngo murabizi yuko uwitwa Gervas Ndakobuca bakunze gutazirana kugarika yagerageje kwitambika Neva mu buryo bwose bushoboka, nyuma yuko ngo Neva ngo yari arimo akora ibishoboka byose n'amaperereza aremereye cyane ngo ashinza uwitwa General Prime Niyongabo ngo ubugambanyi ndetse no gushaka kumugirira nabi. Ibi bintu witwa Neva murabizi ko rwose we na General Prime Niyongabo byabaye bibi cyane, ndetse bikanagira naho uyu mugabo bashobora kumumanura mu mapeti. Nyuma yuko rero bigaragaye gutya, bikagaragara yuko uyu mugabo bashobora kumumanura ku mapeti, uyu mugabo ngo ni General Gervas Ndakobuca bakunze gutazana kugarika, akitambika akavuga ati nyamara ibintu dushobora kujyana muri iyi systeme. Nta kindi kintu kidasanzwe cyahise kibaho, hahise habaho ikintu nakita yuko ngo ari ukuburizamo umugambi w'ibyo General Neva aragiye gukora. Ahubwo nyuma yo kuburizamo uyu mugambi y'ibyo General Neva aragiye gukora, amakuru mfite atari ivumbi nyikurira muri drone zanjye indani mu gihugu cy'u Burundi ziri hejuru y'aba bagabo, avuga yuko ngo ibi bintu ngo bahise bahindukira ngo bagaruka inyuma, ngo uwitwa General Prime Niyongabo ndetse na Neva baragambana, ngo bahita bakinzu Gervas Ndakobuca ndetse n'amakuru yari amaze kujya hanze. Ubu urumva General Neva we adafite ikibazo, nimba yaragiye kwirukana yarongera akagambana nawe bakirukana wamufashije kugira ngo agume umugaba mukuru w'ingabo. Urumva General Neva we adafite ikibazo, nabivuga nkavuga nyamara uyu mugabo bashobora kuzamukubita agakoni kunda. Kisekedi byari bimubayeho ntabwo mwabibonye mu minsi yashize. Uwitwa General Christian Kiwewe Songesha aho ari umugaba mukuru w'ingabo, ntabwo mwari mubonye ibyo yaramukore. Ubwo rero bishatse kuvuga yuko n'uyu mugabo araza kurya rimenge, kuko isaha ku isaha abataramu bashobora kumukora akantu. Araza kurya rimenge, nge murambivuga bakavuga ngo nayanjye, nabivuga bakavuga ngo nayanjye, nabivuga bakavuga ngo nayanjye. Igihugu cy'u Burundi kidacunze nabi ni igihugu kirimo abantu batari kumvikana, byaba mu nzego za gisirikare ndetse no mu nzego za politiki. Isaha ku isaha rero mu gihe badacunze neza, kudeta ivuze ubuhuha, kudeta y'akaga, kudeta itunguranye ishobora kuza kuba mu buryo budasanzwe mu gihugu cy'u Burundi. Nyamuneka ishobora kuza kuba. Niyo mpamvu uwitwa General Neva agomba kuza kuba menge, akaba maso kugira ngo bataza kumukora akantu, kuko naza gucunga nabi ntabwo biri bworohe. Nyamuneka ntabwo biri bworohe habe namba. Abataramu bari tayari, bariteguye kuri buri kimwe cyose gishoboka
bashobora kuza gukora rero ikintu nakita yuko ari amahajabu, ugasanga bamuteye kudeta. Kandi si rimwe si kabiri uyu mugabo ahushwa kudeta, ngira ngo ibi bintu narabibabwiye. Muzi yuko amaze guhushwa kudeta inshuro zigera kuri 2, nizimara kuba 3 azihushwa se ujyanye ya kane azayihushwa? Ntabwo ya kane yayihushwa mahoro, kuko abarundi nabo bari tayari yo gukora ibishoboka byose, nabo bakabona ngo icyo bashaka, barashaka icyitwa ubwigenge. Aho ya plutôt ubwigenge barabufite, ahubwo barashaka demokarasi iciye mu mucyo. Ngira ngo Red Tabara maze iminsi nayivugaho, ariko ahi naryamye amajanja. Ubu tuvuga nishatse yaza no gufasha izasirangwe kugira ngo Uvira tayari ibimo, kuko mu gihe Uvira yabivuyemo ishobora kwinjira ya Red Tabara mu kwinjira mu gihugu cy'u Burundi mu buryo noneho bworoshye. Hari harimo FARDC n'Abarundi, urumva byaba umutekano ukomeye ku muntu wese uri Bujumbura. None mu gihe umujyi uri buvemo se FARDC izasirangwe zaza gukomeza zibacungira umutekano? Ahubwo mwitonde nyamuneka mutaza guhura n'akaga gakomeye cyane, mutaza guhura n'ibibazo bikomeye cyane, kuko ibintu bishobora kuza kubahindurana isura namwe bikabacanga. Reka tuve kuri ibi twikomereze gato cyane mbere yo kujya mu nkomeze. Ngaruke gato hano ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ni ikibuga cy'indege kugeza amagingana nacyo gikomeje kugenda kivugwaho byinshi bigiye bitandukanye, ndetse amakuru ndimo nakira akaba yemeza ko isaha ku isaha iki kibuga cy'indege gishobora kuza kubaho kurasana gutunguranye, kuko hari ukuntu ngo bari kuzana ngo abagomba gucunga ikibuga cy'indege ngo bitewe n'uburyo bahindagura kugira ngo iki kibuga cy'indege nacyo kitagambanirwa, ugasanga ahubwo bashobora kuzanamo n'abanzi cyane bashobora gukora mu buryo navuga ko budasanzwe bwo guhangana n'uwitwa General Neva. Ahubwo ugasanga iki kibuga cy'indege barimo baragikontorora. None baramutse bakubwira iki kibuga cy'indege turimo turagikontorora n'abantu bakiri bose turabafite, wajya kurasa hose? Ntabwo wajya kurasa uratuza, ubwawe ukumva ibyo bagusaba. Ubwo rero rwose nyamuneka icyo nakubwira cyo nuko ibintu rwose bishobora kuza kuba bihindura isura mu buryo navuga ko budasanzwe, bishobora kuza guhindura isura. Ikindi gikomeje kugenda kivugwa, amakuru mfite atari ivumbi, nuko ubu tuvugana ngo uwitwa General Guillaume Bunyoni arimo arakora ibishoboka byose kugira ngo byibura amatora ari mu gihugu cy'u Burundi, aya matora azagire gutya ajya gutangira yaravuye muri gereza. Kandi mu gihe yaba yaravuye muri gereza uwitwa General Neva akayobora, ntabwo byahura. Uyu mugabo mumenye ko nabo Abarundi bamwumva, kandi afite imbaraga nyinshi zishoboka, afite buri kimwe cyose ashobora no gukora kugira ngo iki gihugu cy'u Burundi cyamufataga nk'ushaka gutera kudeta igihugu cy'u Burundi kimufate nk'intwari. Mu gihe ibyo bintu ari bubikore biraza kugenda bite? Nyamuneka byo mbabwira nti nyamuneka ibintu bishobora kuza gukomeza guhindura isura, bishobora kuza gukomeza kuba bibi cyane. Nk'ubu tuvugana mu nyemere mbabwira yuko mfite amakuru adasanzwe yuko imyitozo idasanzwe ikomeje muri ibice bya Muzakibira, imyitozo idasanzwe iri ahitwa za Cibitoki, imyitozo idasanzwe iri ahitwa za Mbandaka. Ibyo ni ibigo bya gisirikare. Ngo nubwo imyitozo ikomeje kuba ngo ariko ngo igihugu cy'u Burundi ngo ntabwo abasirikare barimo indani cyangwa se bari gukora imyitozo kibizera neza 100% bose nk'abaje ku ikosa. Hari abaje ariko ngo bakaba ari bamwe mu bantu bashobora kugirira nabi igihugu.
ibyo byose ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda bivugwa, amakuru angeraho niturije. None ibaze noneho ibyo bikorwa ari bitangira. Reka mbashimire gato, mu kanya gato turaza kugaruka turi kumwe 5 kuri 5. Birumvikana rero tuba tugarutse mu cyitwa n'imiripuko muri rusange batukurikira bari ku migabane igiye itandukanye. Nyamuneka munyemerere rwose tubanze tubahe ikaze twikuye umutima kuko abenshi baba bari mu gihugu cy'u Rwanda. Tubahe ikaze twikuye ku mutima bibereye mu gihugu cy'ubundi, ariko kandi nyamuneka mu gihugu cy'ubundi tubasanga muri Korini Mujeju, tubasanga muri Korini Mulangala, tubasanga muri Korini Yatungo, tubasanga muri Korini ya Kinazi mu gisagara cya Bujumbura, tubasanga mu bice bya za Kibitoki. Twaye ikaze bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi ndetse bari South Africa, badukurikira bibereye bitandukanye, ariko kandi nyamuneka bari muri Canada, bari mu Bufaransa, bari mu Bwongereza, bari za Canada. Tubaye ikaze twikuye umutima muri rusange. Muri Ambassador by'umwihariko ni byinshi cyane tugiye kuba dukomozaho. Abanyekongo ubwabo batabaye maso ari bana n'umutekano bashobora kwamburwa ububasha bwo kugira icyo bavuze. Ivumbi rigomba gutumuka, ndababwira ati nyamara kandi bivuye kuri bonye kurira ni bimwe mu bintu bishobora kugira ingaruka zikomeye. Ni umunyamerembe abwira yuko amakuru amaze kwakira atari ivumbi, incompetence yo gushobora kwetabiriza la sécurité kuri territoire ya Kongo, kisuka bikomeye ku butaka bwa kandi tubona ibihugu byinshi muri Afurika yaturutse ahitwa Bujumbura ikerekeza umutekano, ariko nize gukora amajabu yari drone neza rwose. Kumara imyaka myinshi aya makuru bose ni amakuru ya Ambassador muri Ambassador. Nuko ibintu byakomeye noneho kugezaho drone no muri politike no muri ekonomi. Bujumbura iyi drone ikijya Abanyekongo bagomba gukorerwa ibintu n'abandi bantu n'andi mahanga na Amerika n'Ubushinwa n'Uburayi n'ibihugu bituranyi, bakumva yuko ubwabo badashobora kugira responsabilité n'ubushobozi bwo gutega kiriya gihugu. Mbona bizoherera ahantu hazogera igihe Kongo itegekwa n'abanyamahanga. Ngire ngaruke ku yindi mbona, izi ntambara ziriko zirabera muri East Congo zishobora gushikana ku kindi kintu yenda abantu benshi bakabona. Ingabo zikangahaye mu karere, ingabo zishobora kuzana amahoro muri Kongo yose, hakaba amahoro cyane cyane muri Kongo hananiranye. Izo ngabo ni iz'igihugu ndetse n'abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi butuvugana. Izo ngabo rero zohaguruka zikaba zagira ububasha bwo gukorera hamwe no kuzana amahoro muri Kongo. Zishobora kugira ububasha bukomeye bwo gutegeka Kongo ndetse n'ibihugu byinshi bya Afurika bikaba bitagishoboye kuryoha. Ariko ibintu byakoreye wumve n'ibintu byakomeye ndetse bishobora kuza kwa ibindi bintu masaha imbere k'ibiyaga binini cyane muri East Africa hoboneka ingabo zikomeye zishobora gutegeka cyangwa kwemeza amahoro mu bihugu icyo ari cyo cyose cyo muri East Africa. Izo ngabo zihagurutse muri Sudani zikaba zogarukana amahoro, zagera Somalia zikagarukana amahoro, zagera Kongo zikagarukana amahoro. Niyumvira ko izo ngabo zishobora kuba umumaro ukomeye muri ya porogaramu ya Afurika yuko ikwiye kuba umwe, ikwiye kuba Afurika iteye. Izo ngabo rero hamwe zitova ku yindi migabane ahubwo zikava muri ibi bihugu nyene, byoba ari umumaro munini. Mbega ntibyoshoboka yuko ibanga riri mu ntambara ziri kwirabera muri East Congo
kuri gatanu hoba hari kwaniganira ibihugu yifuza gukondorora East Africa, kuko burya East Africa irimo ubutunzi bwinshi butarashobora kugira ngo bukoreshwe, bushobora kuzifashishwa n'ibihugu mu myaka iri imbere. Byerekana ko igihugu kizoba cyangwa ingabo zizoba imbaraga ziba zikondorora aka karere zizoba arizo zishobora gutegeka no kungukira muri uwo mutungo. Reka mbisobanure neza. Hariho koalisiyo iri inyuma ya guverinoma ya Kongo, irimo abantu benshi, takataka, abarundi, mayimayi, harimo wazalendo, harimo abamesenere, ububirigi n'ibindi bihugu usanga bifasha Kongo mu buryo bw'ibanze. Ibyo bihugu biragwana, byaba bigize bloke kugira ngo bishobore gukondorora aka karere ka East Africa. Reka tuvuge ku bihugu nka Uganda, AFC M23 ariyo ikondorora igice kitari gito cyo mu burengerazuba bwa Kongo n'ingabo z'u Rwanda, hamwe nk'uko zimaze kubigaragaza zo kwiyunga zikatuma izo zindi ngabo zose zavuye hirya no hino zitsindwa urugamba. Izo ngabo zirashobora kugira uruhara mu gutegeka cyangwa mu gukondorora ibibera muri aka karere, kandi mbona yuko yaba ari inyungu nini kuko aho bategeka abakuru b'ibihugu bategeka izo ngabo, aho bayoboye urabona ko hari stabilite mu bihugu byabo, hari amahoro. Ku buryo AFC/M23 yaba ari nko gushikikirwa, kuko nabo tumaze kubona aho bategeka nta mwiryane, nta macakubiri, nta bubandi bariko baragerageza nuko kuvura umuntu yarembye bigoye, ariko intambuko bafite ifite ishusho ryiza ryo kunga abanyekongo bose no kuba batunganya ibijyanye n'iby'ubutunzi byo muri Kongo. Nibaza yuko ngaho nubwo waba wanga M23 ushobora kuba nicyo gituma rero nariko ndavuga nti dushobora intambara cishikarije imbere ishobora kugira iyo sura y'ingabo z'amahanga z'ibihugu zinigana kugira ngo zishobore gukondorora akarere ka East Africa. Nicyo gituma buriya Amerika bisa n'ibiyigoye gushigikira Kongo, ariko ikanabashigikira mu ibanga, kandi ikabashigikira mu buryo butari na bwiza, kuko urabona Amerika nishigikira ba mercenaires ko bakwiye kuza muri ibyo bihugu. Urabona kandi ko Amerika isa n'izana ibintu by'ubutasi n'ibiki, ugasanga Amerika irifitemo akaboko kanini, ariko iterekana kuri iyo bloke ya AFC/M23 u Rwanda na Uganda ntigombe kugira aho yegamiye ikaja hagati na hagati, kuko burya biriya bihugu birarindiriye birebe ingabo zishobora kugira imbaraga, hanyuma izo ngabo ari bo bagiriranira gusezerana, kuko ibyo bihugu bya rutura erega ntibibabaye imibereho y'abaturage bo muri Afurika. Ibyo bababaye ni inzira yo kubona inyungu. Nicyo nariko navuga rero, izo bloke ziri hamwe twogira bloke nababwiye ishobora kuba yakora ikagarukana umutekano mu gihugu cya Kongo, kandi iyo force ikaba ari force ubona ishize imbere ineza y'abaturage, nk'uko ingabo za AFC/M23
canke ingabo za Uganda z'u Rwanda ziriko zirakora mu karere zikora amaporogaramu meza yo guteza imbere abanyagihugu. babishyize mu nkengero z'i Burundi, noneho rero niho nagomba ngo twugurukire amaso ntitwishinge kuraba ubuntu buto buto ngo M23 yafasha aha yafasha ahubwo tubone igitekerezo nyamukuru kiriko kiratera intambara muri aka karere. Hamwe byoba ari ibyo haraza kubaho uyu musada leta ya Kongo na za ndege ziri hano ku kibuga iriko yitwara nabi, kuko igenda muri negociation ifite udutima tubiri, mbere umutima wo kubandanya intambara bwo kushishikara babona yuko hongera igihe bagatsinda iyo bloke yindi, ukabona babikora batanababaye n'abanyagihugu. wumva tuti bababaye gute? Kuko bakoresha de force negative, bakoresha abantu bafite ibitekerezo byo guhonya abandi bya jenoside, kandi izo ngabo ziri ku ruhande